I think this will be my drawing for the next couple of weeks I'll be down here. He whakahau i tēnei mahi, he whakahau i tēnei wōro. Kua hōhā katoa au i tēnei wōro. Koira te mahi i tēnei wā. Whakaātaahua i tēnei wāhi o tātou. Ka puta nā hua i ahau e mahi ana, ka pērā rawa te āhua o nā mahi nei. Ko te mea nui, you're just there to catch it. Āe. He mahi whakatau taku wairua. Āe. Kei te rono i te awa o te, i te aurere. Whakamauritau i ahau. He pai ake ki ahau te noho, te mahi raro i te piriti, te taha o te awa. Āe. I pakeke mai au i raro i te mātātorutana o te Hāhi Ringatū. Pakeke mai au i te tāone nei i Whakatāne, engari i kuraina ahau i Ruatoki te whārua. He haututu, he tākaro te nui noa o aku mahi i a au e pakeke haere ana, ā, he retireti te papa retireti i konei i Whakatāne. Ā, wērā tūmomo āhuatanga, āe. Ko te āhua o te tāone, he kēnge te nuina o aku hoa i a au e tamariki haere ana, he mangu kaha. He nui nā whānau e noho pōhara ana, e noho rawakore ana, te huna pērā i ahau. Āe, āe, so me pērā pea aku kōrero. Kāre nui wā mātou pūtea, nō reira, wā mātou hū, wā mātou kākahu katoa he hand-me-downs. He kairetireti ahau, āe. Mai te wā i pakeke haere mai ana ahau tae noa mai ki tēnei wā he, he kairetireti ahau. Mātou me aku hoa, āe, i a mātou e tamariki haere ana i runga i te papa, i runga i tō mātou driveway, āe. Nā te korikori o te tinana, āe, wēnā tūmamo āhuatana katoa e, e rata ana ahau ki ēnā mahi. He nui nā hua kai roto i tēnei mahi, he orana kai roto. Ooh, the legs are jelly. Ā, he whakapakari te tinana i te, i te wairua. Wērā tūmomo āhuatana, ātaahua katoa ēnā mahi, ēnā momo, ēnā āhuatana ki ahau. Te tau 2022, āe, peitahia i te papa, mātou ko aku hoa, āe. Ā, ko te kaupapa, ā, i taua wā tonu, i āhua matemate haere te, te, te hāpori. Te hapori retireti o Whakatāne. Taku hiahia i taua wā he whakakaha, he whakaora i te papa nei, nā te mea i āhua pouri katoa te āhua o te papa. This should do. Kei Waikato tātou i tēnei wā. Ko tēnei kaupapa whakahirahira, ko Burn Street Festival, āe. Ko tēnei tōna 10 tau. Mai taku taiohitana tae noa mai ki tēnei wā kua whai au i ēnā mahi toi. He taonga tuku iho kua riro, kua riro i a au, ā, kua heke mai i tōku pāpā. I waimarie nōku he kaiako e kaha akiaki ana i a mātou i taua wā. How am I gonna connect it? Pou, pou, pou. Taniwha, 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 ae. Oh no, that's all good. This. Nāna ahau i poipoi kia uru atu ki taua kura, ki Te Kura Tini o Waikato. Ae, nō reira taku whai i tēnei ara o nā mahi toi. I whānau mai ahau i Whakatāne, engari nō Tāmaki ki te tona, nō Māngere tōku whānau, kei reira rātou e noho ana. Āe. Taku waimaria hoki i hoki mai mātou ki Whakatāne noho ai. Pakeke mai ai i reira. Wēnei nā mahi e pā ana ki te huna pērā i ahau. Kātahi anō ka whai i te ara ki te reo Māori, te huna pakeke mai ki ngā tāone nui o Aotearoa. You know, I was raised in Māngere, we were born there, in the, in the hood, yeah. And yeah, I'm still on my journey of like reconnecting with my taha, taku taha mātātua. He whakakaha i te huna e whai ana i taua ara. Koira tētahi manako, koira tētahi manako nui. Me kaha akiaki, me kaha poipoi i te, i te huna rangatahi. Taku aro nui, ka whai whakaaro atu ki te huna e noho taone ana. He nui nā whānau kua kore he reo, kāre he reo Māori i te kāinga. Tino aroha nui atu au ki a rātou. Koina te kaupapa nui o aku mahi, he akiaki taua huna kia whai i te reo. Kia hono atu ki ngā marae, kia ako i ngā whakapapa. If you think about it, you're trying to bring everything here nice and tight. So I'm sitting up like this, I'm in this position like this, okay, he goes back, I kind of gauge myself forward, he comes forward, I gauge myself, look, we go I tēnei ata, i heke te werawera, i pau katoa te hau. I ngā mahi whakapakari tinana. He blocks in my knee. Yeah, plants his, tucks his feet in, bridges up and punches. Āe, kei East Coast BJJ ahau e whai ana i taku, i ngā mahi BJJ, Jiu-Jitsu. Kua riro i a au taku tātua waiporoporo. So when we do our frame, our rotation, look, two hands on the, one on the arm, one on the shoulder as he comes down the corner. Whitu tau ahau e whai ana i ngā mahi, e whaiwhai haere i ngā rekereke o Brad. Ko ia tō mātou kaiako, kei a ia nā, nā taonga. Kua hōmai ia ka, ki a mātou. Ko taku kāinga rua, me kī, te whare o East Coast BJJ. A ko nā hua ko te oranga, ko te wairua o te karapu, koira te mea nui ko te whakawhanaunga, te noho tahi a a karapu nei. Ko te mea nui ko te wairua, koira te glue ka whakapiri i a tatou, ae. Āe, nā waku pāpara o Ngāti Pūkeko, ko rātou e hīkoi haere hukore i runga i te papa, i runga i te rori, ka kitea i a rātou i runga i te marae e tū hukore ana i a rātou e whaikōrero ana i runga i te ātea. Nā reira, i a au e tamariki ana, kua kite au i aua āhuatanga, nā reira kua tō ki roto i ahau. Ko nā kōrero o taku pāpā he whakatangata whenua i a ia, āe, a pērā rawa ōku whakaaro. A he hiahia nōku a te whai i tō rātou tauira, a hei tuku iho i aua āhuatanga ki te āpōpō. A he ātaahua, he Ngāti Pūkeko te āhua. Āe. Ā, kei te marae o Rewatu tātou, āe. I ahau e pakeke haere mai ana i runa i tēnei marae, ā, ko tō mātou tino mahi he peke i te hiwi. Me te tākaro whutupōro i runga i te ātea nei, āe. Waimarie katoa au taku pāpā. Ā, i tā mātou hokina mai ki te kāinga, ko taku pāpā, ko ia te mea tapahi nā otaota i te reo atu. Nāna mātou i whakahokia mai ki te kāinga kia hono atu ki ō mātou marae, nā taku pāpā, kia whai i ō mātou tikanga, kia whai i te Tūhoetanga. Me tō mātou pūkekotana nā Tiawatana. Tukuna te rākau tapu! Ko au i mua tēnei tipuna whare e tū mai nei. Kua memeha haere ngā kaikōrero i pērā i tō tātou marae, ā, nā marae o Ngāti Awa me Ngāti Pūkeko. Engari e ngākau nuitia Ka piki ngā pae. Kai te kumea au i aku uri kia hoki mai ki te ūkaipō, kei Tāmaki ki te tona rātou e noho ana i tēnei wā. Āe, koirā taku tino hiahia, kia hoki mai waku uri. Āe. Ā, ko taku pāpā, ā, te teina, te pāpā o Te Marunui, ā, nō reira ko au te karangatahi ki a Te Marunui. I tipu ake mātou ko taku teina ki Tāmaki Makaurau. I hoki mai ki konei te tau 2021. Waimarie ana au i noho tipu hoki rātou ki konei. Te mea i ngāwari ake tōku hoki mai ki konei, i te wā i te haere au ki ngā marae, kua mōhio kē rātou ko wai ahau i te mea i reira a Te Marunui, a Uncle hei kanohi mō te whānau. I te mea ehara tēnei tangata i te tangata kua kapo whakaaro nō tangata kē atu, nā, kua kī ake, nōku ēnei mahi toi. Ngā mahi toi kei te kite e tātou, ko ia tonu tērā. Ka kite koe i a Te Marunui, i ana wheako, i ngā wheako a tōna whānau, i, ki roto i āna mahi toi katoa. Kei te whaiwhai tonu au, kei te ako haere tonu ahau i ngā mahi katoa o te ao. Te tū ki runa i te marae, te rina wera, te tiaki, te manaaki, te manuhiri, wēnei momo Mahi kei te ako, kei te whai tonu ahau. Kare anō ahau kia rangatira i roto i aua mahi rā, he, he pipi heihei tonu ahau i roto i aua mahi rā, engari, ā, he manawanui nōku ki aua, ki aua mahi. Kei te rite tonu taku āhua i a au e tamariki haere ana, kare anō kia, kia whai hū, kare anō kia hoko hū, kare anō kia hoko kākahu pai. Āe, ko te mea kua kitea, ko te aroha nui ki te reo Māori. Āe.